Я думаю, весь текст не надо... На сегодняшний день у нас 167 участков захвачено. Проводится акиматом, прокуратурой соответствующая работа. Эй, бізге сол күлдегі ауыл әкімі басқа емес, осы кезде отырған мына Серікжан қол қойды ғой, Серікжанды тауып берсе деді. Қол қойыла береді құжатқа дейді, қол қойыла береді, ол саған жер сенікі болды деген сөз емес. Қысқасы, қоянды да сендерге жер жоқ дейді.